kone u ṱangana ni na vhathu kana ni na vhathu. Ri ṱavhanye ri bulake dzhekujeko ri ro swika u zwino the. Ro zwi amba ndi kale nga maanḓa ri khou ḓo ḓiphina nga maanḓa kha bindi ya Mbulandela Magweja. Ri khou livhuwa khotsi muno ndi kale vha khou nwavha tsha matsheloni. Ri tshe right the. Ri kha ḓi vha na vho Shafrasa Ragimana. Ri kha ḓi vha na makhuwa vho riṋe vho Thetoporo. Vho Dr. Kolobetha ri khou ya hu itani khotsi muri ya mamba o tsa fhano. Ndi ḓo vhona mipama ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vhane vha tshipiḓa tsha mushumo huno. Ri khou livhuwa na vho Gera Beats, Mema wa Mahunguni. Ri na vhoramuzika vhane ndi vhanzhi nga maanḓa ri khou ḓi ḓiphina vha hone vho dokotela. Nda ndi khou vhudza humbulani Ramagweja ndi ri kha ḓo shumesa vho dokotela vhupfukeli. U ḓo tshimbila na dokotela u vhuya u swikela tshi imisa tshanḓa zwone kale. Ahowi! A ri khou tovheledza muthu ni a zwi pfa uri u swika vhafunzi muḓinḓa wa Mudzimu the. Ri khou livhuwa na MC wa vho riṋe Vho Marada. Hu khou shumiwa zwi khou tshimbila zwavhuḓi the. Nṋe ndo ḓowela u shuma na vhathu ri sa vha vhoni. Zwino ri khou vhona vheiwe it's a privilege guys. Ni ri tendele ri vhalavhale. Ri khou pfana the. Ri khou pfana the. Khotsi muhulu vha ri tsho panga zwanḓa tshikwamani a renge halwa ralo. Zwi a shonisa hezwi. Ngera ndi khou tou ri vha sa vhuḓifhinduleli u bva hanefho ndi khou vhudzwa upfi ri nga nanga fhi na ngafhi. Mushumo ndi yone zwa zwino u tshivhilelani. Vho funga vho Ramaraga ndi kale the. Ya khaladzi anga vho ḓa vha vhoṱhe. Ya ndi khou ḓo panga khaladzi Jinika i ḓo wane nga zwikondo. Mutambo u tou bva bende mutale. Ndo ni vhudza nga dzikhathi dza ma-DJ uri vha funesa zwikondo. Jinika ndi makhadzi wa vhana dzedze ḽi re na kulumele kwavho ri khou livhuwa nga maanḓa na mubveledzi DJ Daviki. Vha fano vhone vhaṋe vho ḓo vhona mishumo yavho nema. Ri a zwi livhuwa musi ri tshi vha na vhabveledzi. Ndo vhona na Vho Gabi, ya Vho Gabriel vha fano na vhathu vhahulwane nga maanḓa. Ri na vharangaphanḓa vho ya nga u fhambana. Tshinika a ite luimbo lwe nda lu funa nga maanḓa tshifhinga tsha musi ndi kha ḓi shuma mashubini yunivesithi ya Venḓa ngei. Songo soko ndavhelesa khotsi nṋe ndo shuma na yunivesithi. Ya man. Khotsi muri vha songo panga zwanḓa vha mwemwela hu khou rothola shango ḽoṱhe. Ri khou ḓo kuya Tshinika hafha the. Nemuru nga nḓila ye vha thathela ngayo vha vhona na zwori vha vhoṱhe hayani. Ri ri na ri na vhonani magidi hanoḽa wa security security ḽi sa tambuliho. Shuma zwavhuḓi magidi thoma nḓi ngeno vha ni vhone Tshinika sa ḓo imba. Ya ma security a sina ma security a sa khou shengelaho vho vhonani magidi vho thoma khoi khoi. Lumelisani lushaka G voice u fana the. Henda! Henda! Ndi nṋe Vhonani Magidi. Ufhio? Ufhio? A ni ambi ndi ḓo ṅala musi. Henda! Ndi nṋe Vhonani Magidi. Onouḽa wa security. Tshankhoi khoi. Hai ṋamusi ro swika afha ro ḓo pembela. Ro ḓo pembela na Ramagweja 50 birthday celebration. Ahuna zwiṅwe ndi ḓo dovha nda vhuya. Henda! Nda khou muvhudza uri mushumo wawe wo vhulaisa u ṅwala, u ḓo ṅwala u swika tshikhala. Livhuwa vhonani Magidi, security ndi sina u ḓala. Tshinika, ndo mu hwesa vhuḓifhinduleli khaladzi kha nṋe lushaka pfushi dza nḓevhe. Nḓevhe dzo lidzelwa ndondwa nga zwifheshwa. The. Hello nana. Okay, ndi sathu thoma ndi khou humbula u imbela muzwala wanga.